Hoi, ik bin Welmoed Sytsma. Nei myn stúdzje woe ik by de telefyzje wurkje, dus dat ha ik dien. Dy kâns krijsto no ek, want Omrop Fryslân biedt fiif traineeships oan. Binne dy traineeships leuk? Nee, dy traineeships binne machtich. Learst nammentlik fan alles oer de sjoernalistyk, sport, kultuer, online media en krijst betelle. Wy binne op syk nei jonge, talintfolle Fryske ferhalefertellers. Kom mar! U gaat werken in een jong en dynamisch bedrijf, sizze oare bedriuwen dan. Hâld toch op, hjir is pas aksje. De iene kear moatst hurd nei in brân, de folgjende kear spilet der in band en dan wer makkest in flauwe grap. Lekker, dy traineeships. As begjinnend wurknimmer yn in grut bedriuw fielst dy soms ûnsichtber. Mar net by Omrop Fryslân. Gean derop út, bliuw dysels, toan lef, inisjatyf en sjoch wat fan ús moaie provinsje. Wow! Dus meitsje wat fan dyn libben, net stapke foar stapke nei de top. Pak de flugge manier en meitsje der in feestje fan.